A thiam chu kei pua, hilele lawite pat request um ziakin, tuni hin Microsoft Word ah page number piak di dan vak en hitin uh. Zia hi tekhinna chu book bang siam di bang hile hin book ah hi page number hi 1 in a kipan zing pua. Book khu le a content haw um masa, acknowledgement, preface ti haw vel a um masa. Zia khu a page number in huam kha lo ahi. Zia khu Microsoft Word a bawl di bang hile hin bang gual ah bawl ding hem ti kha en ding hiu a. Tu hi tekhinna zia hi book bang siam di bang hile, zia masa pen pen a chu zia bang hi preface bang hile, zaw phat leh next page ah, next page hi content bang hile, zaw next page hi a book tak tak, a content tak tak pen kipan ta di. Zia hi A bang ti tin, tak ahi next ahi B, tak ahi C, tak ahi D. Ti hi i doi dan chu page number kha tak ahi preface a pat hi kipan lo di. Preface tawh content hi chawp kân ah A a pat ahi 1, ta hi 1, hi B ahi 2, C ahi 3 a kipan di. Hile tu hi insert page number hi insert bang le hin, insert le hin ti hi, hi en leu chun a bul a pat kha preface a kipat ahi 1 a kipan zing ei chu. Content hile 2. Hile i doi dan tak a chu i tegel hi, i tegel hi 1 tawh 2 hi um lo ding, ta hi page number bangma um lo ding. Tak ahi A ahi page ta hi 1 kipan di, ti ei chu i doi kha. Zia chu hileh, ta hi delete le hinle kân a diak lo, a leng ah ki delete ing di. Zia kha hi ziak a kha i bawl ding chu section khen kit ngai chu, khen ngai, section khen ngai. Preface tawh content hi section khat ah koi di. A dang si section khat ah koi kit di, ti nai chu. Ahileh zia chu section hi khen di le, tak ahi section i hung khenna ding masang deu a khan tak ahi content a hin cursor hi koi hitin. Zaw phat le section khenna kha khoi tak um ta, break a hin chia ding. Tak ahi next page ti click di. Next page i click leh, tak ahi section chuam chuam hung hi tau ei chu mau hi. Mau hi section chuam chuam hi ta. Ta hi en le chun, edit footer a hin chia le chun, edit footer hin chia le chun a section hi, tak ahi section 1 i tegel hi preface tawh content hi section 1 hi ta. ABC te haw hi section 2 maw, section 2 hi ta. A dangte hi section 2 hi ta. Tu kha an ne ding a hung ko u, i ka vak ti. Dan kha kei an ne zo tuni, biakin ah social work a bawl u. An ne malam de tiu a, biakin ah an ne den, ti dan deu ei chu. Section hi a kikhen ta tu hi, section kikhen ta. Ahileh section kikhenna kiang a zia hi en leu chun zia hi same as previous, same as previous kiti hi, same as previous kiti hi lâkdaw ngai chu. I lâkdaw lo leh i thei diak lo di. Zia kha i lâkdawna ding ah kha, Khoi tak a chi dei ta kha aw. Ngai a. I lâk dawna ding a kha. Zia lâk dawna ding a kha. Ka he ta pua'n e. Khoi um maw. Dan a ka mu i ve. Kilink ei chu. A section hi kilink nalai chu. A section hi kilink nalai zia kha unlink bawl di. Hi nai chu. Khoi um ta. Ka mu zo ta pua hi la. Ka thiam bêk pua mawng kei le. Kihawl kawm kawm ei. Hile kithiam bêk nailo ka. Kithiam bêk nailo intin. Ka hawl kawm kawm ngai. Ai chu. Hi chu la ei pu. Format, hi chu format dan leng i hung gen tho ding uh hi. Tak hin um hi la me, link to previous. Hi, i select ei chu tu hi. Tu hi, zia select lo di. Uncheck di. Uncheck leh link to previous kha bei ta maw. Same as previous ka tina. Same as previous kha. Bei ta. Ai chu en ta. Nuai lam hi un le chun. A chung lam chu, zia le hi kit thei tho, a cursor koi koina khai mai zia le link to previous check, uncheck bawl le chun a chung lam le same as previous bei ta. Tu hi, tu hi tak ahi, A ahi, page number koi nuam ta chu insert page number bottom maw. Dei koi le hin, zia 3 a hung kipan kit ta. Bangti dan 3 kipan ding i ti le, hi page number format ma khan chia le chun, gen kit ta ti page number, format page number ahi chia le chun, tak ahi page numbering um nuam ti. Start at 1 ma, start at 1. Ok. Le chun ti hin 1, 1 a pat hung ki start di ta. Hi en le chun A kha 1, B kha 2 hi ta. Hi a chungte hi preface bangma um talo, content bangma umlo ma. Content spelling hile T ka zik em ka ti le dan kha, a la zik lo dan kei lam e. Ta hi bangma um talo. Ta hi bangma um talo. Ta hi 1, 2, 3, 4. 3, 4 kipan. Hi ngal ta. Ahileh, hi chu a bawl, hi chu chi khat hileh. Tu hi, tekhinna preface tawh content haw hi, lekhabu haw i et phat leh, te hin le page number nei sek ui chu Roman number ah, Roman number ah page number nei sek ui. Te leh Roman number ah page number i te bangti piak ding hem i ti leh, insert i kit ding, page number, page number format kha chia masak phot di, a style kha number format kha change di maw, ta hi Roman number ah start at ma, start at kha ok di. A zaw leh page number bottom ah, ta hi click le chun, ta hi Roman number 1, 2 ma. Zaw phat leh hi number tak tak ah 1, 2, 3, 4 ti kha hi ngal ei chu. Ei chu leh.